Proses pergantian konektor baterai iPhone XS pada mainboard. Berikan flux pada permukaan konektor baterai. Setting blower dengan panas 350 derajat dan angin 50. Panaskan dengan merata. Bersihkan jalur konektor menggunakan timah cair. Ratakan menggunakan solder. Kita gunakan konektor baterai dengan bentuk yang sama. Hubungkan konektor baterai sesuai dengan jalurnya. Semoga bermanfaat.